La famille, jam e kisiyee woni e mon. O vidéo ɗoo ko Ousmane Gawal Diallo. Ousmane Gawal, mi sikki hiɗa mari droit yewtugol ma goonga. Mi alaa droit yennugol ma. Mawɓe am eno ne'i la moƴƴa, mi yennataa bani Adam. Kono non lan mari droit yewtugol ma goonga. Mi sikkaa hiɗo waɗi luwaaji ka constitution mon satanique que min lan woni, mi alaa droit yewtugol ma goonga. Mi sikkaa hiɗo waɗi ɗum, si ɗo waɗi ɗum ɗon, ɗum ɗon ko haaju mon. Kono mi lan mari droit yeeso Alla yewtugol ma goonga. Ousmane Gawal, hiɗa tawa e yaltingol ɓe sukaaɓe maayuɓe fow ka axe ɗo. An hiɗa tawa. Ko an yeetiiɓe, fodiɓe fenaande, wiiɓe ka gaynoowo. Déjà taw poste mo jonnaɗaa on, fus alaa marsude. Holli men gitti incompétent. Poste jiiba Mamadi Doumbouya lammina. Ɗi halfinanɗaa ɗi fof, rien ne bouge. Bilan négatif. Déjà, holli men que t'es incompétent. Bavardugol, t'es fort. Argol wowla quoi. Tu sais parler. Mais à part ça, wonaa golloowo, au fait. Bilan ma on ko négatif. Ma ɗum holla men ko waɗɗaa ko men yiya quoi. Ginen ɓen fof yiya. Sina fermugol médiaji, ko argol sabota chaîne ji, coupa internet. Tu n'as rien apporté à la Guinée d'abord. Mais ɗum ɗo fof wonaa problème. Parce que déjà taw, ko lanɗo mon on woni bonɗo. Onon association mon on, les francs-maçons, parce que ko franc-maçon ɓe on fof, vous avez signé des pactes. Ko ñande no référendum o, mi yaltinan ton ko honto signé ɗo pacte mon on. Vous avez signé des pactes. An, Mamadi Doumbouya, Amara Kamara, tant d'autres personnes. Vous avez signé des pactes. Hiɗa anndi. Après, mi yewtay on ko honto signé ɗon on pacte mon. Déjà, onon mi anndi on gaynata. O wawana fus la Guinée, o sansata la Guinée. Ko fenaande on ɗo waɗde, jooɗo ɗon, ƴetton jawle ɗen jonnon maître ɓe mon ɓen. Patron ɓe adduɓe on ɓen joƴƴini e hoore la Guinée. Hiɗon anndi. Kono e ɓen signidi pacte. On anndi que vous êtes des satanistes. Vous avez vendu déjà votre âme. Kala wawɗo janngude Ruqayya, yo janngu Ruqayya e maɓɓe, nanngay ɓe. Ce sont des satanistes. C'est ça la vérité, hein, Ousmane Gawal. Hiɗa tawa e yaltingol ɓe yimɓe. Min ko ɗum ɗon koye parti, on parti ɗon wula muusude, au fait. Kono jiɓa nomaɗa ministre, hiɗa welde e Mamadi Doumbouya ha Ousmane Gawal a waɗali, a organisa dow goɗɗum fii hollugol ko hiɗa woni solidaire ɓe ɓe yaltinoɗa ɗin familleji. Buyɗo woni alyatima sabu ma Ousmane Gawal. Parce que onon hannde on reconnaissi que hari manifestation ji ɗin ɗi moƴƴa. An e Boubacar, on reconnaissi ɗum hari moƴƴa. Ousmane Gawal, hari on reconnaissi, ça veut dire que hari ko e hoore fenaande won ɗon. Au moins, on reconnaissi que hari ɗon e faljere. On reconnaissi, on critiqué. Hiɗon duwa toraade haqqe ɓe fenan ɗon ɓen. Ou bien ɓe ɗaynu ɗon ɓen. Parce que min ndi fenaande haray mi mankima respect. Accanaɗa hakke ko mi wi kon ko fenaande. Awa, ko ɗaynu ɗon kon, ɓe ɗaynu ɗon ɓen. Ousmane Gawal. O mon yewte ɓen ɗon innon ɓe accan on. Waɗe vidéo Ousmane Gawal, billahi wallah. Si a waɗi vidéo Ousmane Gawal, a wi'i, ɓe ɓe mi yaltindi fof manifesti. Mi tori ko yafuye. Hari lan, hari mi fajji. Mi wondiri Allah, min mi wolta fii ma hande kadi. Kono hino muusude lan. Hino muusude lan iwgol ma an Ousmane Gawal. Mo men hoolino wolaneno men inna men. Ko ye résiste contre l'injustice. Hande tawati injuste. Hande tawati soutien l'injustice. Hiɗa soutenir ɓe wonɓe warde kadi les mêmes jeunes. Ousmane Gawal. Ça me fait mal. Ko ɓaalan hiɗu ma woni kadi, he, si mi hiɗano ma Ousmane Gawal, hay mettatano lan. Mi wontiri Yalla. Yo mi nomu ma ministre, a yari mi wolta fii ma. Fo aray attaque ma wola, mais min mi wolta fii ma. Hay lan habbi ha heɓa o mon courage landagol pardon jama on. Ay Boubacar oɗa o, o yehi ka Reflet Guinée. Kanko o qirri tigi ko yo woli flagrant. Mais kanka erreur makko on ko suusaade ko wolugo. Mais on, non, il ne représente rien en fait. Même moi, je suis plus connu que lui. Je vous assure. An qui est connu Ousmane Gawal. Allah wa ma yewtude. Ousmane Gawal, mi wondiri Allah. Si a landaaki pardon, si a landaaki pardon, ay ɓe faatiiɓe ɗo, ɓe accataa ma. Wona tranquille. Neeɓataa men fuɗɗo sadakaaji ɗin, men waɗa duwaaji ɗin. Onon trahiiɓe ɓen fop, men toroto Allah yo ɗii fureeji noddutu onon fop. Mi tori, men toroto ɗum Allah. Wallahi. Parce que on alanaa men sentiment, men heɓantaa on sentiment. Men heɓantaa on sentiment hannde kadi, Ousmane Gawal. Men toroto Allah, wallahi. Onon janfiiɓe ɓen fop. Karma on duwa ko on accutude. On duwa ka hannde kadi heɓude paix du cœur. Tant que yimɓe wullude, on duwa ka wonde tranquille. Mi wondiri Yalla mi waɗay ɗum. Menen non wonaa men fellooɓe yimɓe, wonaa men piyooɓe yimɓe, wonaa men warooɓe yimɓe. Kono men toroto jooman on, sayi tun ko e goonga men woni. Yo Allah yottano men e hoore laaɓal. Inchallah, Ousmane Gawal. Tant que a waɗaali vidéo min on, landiɗaa pardon, min hara mi yaafanaaki ma. Parce que min kam mi lettaama sabu ma. Mi gasaama sabu ma. Mi piyaama sabu ma. Sabu ma, mi woopaama wareede kadi sabu ma. Ousmane Gawal, an tigi. Plusieurs fois, en fotti e manifestation ji. A noddi men plusieurs fois. Mi yalti men manifestike parce que menen hari Ousmane Gawal tinu, hari a inspiré men, en fait, mi nani ɗa wolaare mi welti. Anndi Ousmane Gawal ko honto mi fuɗɗinoo ma, honto mi hoolinoo ma, ko wannuɗaa débat an e Kumba Bon ɓe nata ɗo Makanira. On kaño Lagine. On geddo Allah, on ñande wanno ɗo mi anndaa si ko évasion. Ko suma si mo woni few Brésil. Ko suma si mi hiɗu ma. Tawi sa woli no welana. Kono Ousmane Gawal a hersini lan. Mi wondiri Allah a hersini lan. Tant que Ousmane Gawal a toraaki jama on pardon. Lan tori Allah, Allah ta okke ɓuttu ɓernde. Mais ñande toriɗaa jama on pardon, lituɗaa fii yo justice waɗu. Ousmane Gawal, tout le temps mi anndintinte. Mi yennataa ma, mais mi aray tout le temps mi innama Ousmane Gawal. A yaltinno ɓiɓɓe yimɓe ɓe maayi. Ñande o ñande mi anndintinte. Iwɗaa a yiya, mi aray ñande o ñande mi waɗa vidéo mi waɗa fii ma. Wallahi billahi. Ono mo ɓeynata Sellu Balde on ɗo lan habbii mo haa élection ji ɗin lanna. Mi annda ɓe noomii mo parce que o ɗo no dogande. Ah, Sellu Balde. Mi wona e fii ma an tigi yaaka radio. Ma porta plainte contre. Déjà lan jotti information ji ma complet. Wallahi billahi. Ko mi habbii tun, ko haa mi nana ɓe noomii ma an Sellu Balde. Ah, non, an mi wona e fii ma vrai. Parce que ka vrai, vrai, vrai traître yo. Ka vrai traître. Ko intérêt ma woni, haaju ma woni, jaka yuru, c'est-à-dire, a yiɗaa ɓe sukaaɓe waraaɓe fof. Mi toriki Allah. Ɓe yaltuɓe ɗo fof maayi fii mon. Mi toriki Allah. Yo wonkiiji ɓen ɗon ɗi, âmeji maɓɓe ɗi yo traumatise on hara on ɗaanotaako. Allahumma amin. Bon entendeur, salut.